Lahan perkebunan karet di luhur Gunung Gombong di Kabupaten Cianjur, Kahuruan. Lelawak anu rempil Turtabangga, bangga di Sorang, nabalukarkan mobil pemadam kebakaran tebisangadongkang sangat ke etal lelawak anu Kahuruan teh. Perak-perakan mareman seni dilakonan secara manual, ku unsur TNI Polri jeng warga di Nana. Lea 17 hektar lahan perkebunan karet milik PT Pasir Kalapa di Luhur Gunung Gombong Anu Pernana di Kampung Pasir Batu, TsaPT Condong Kecamatan Cibuber Kabupaten Canjur Kahuruan. Lelawok Anu Repia Turta bangga piken di seorang lantaran Perna di Luhur Pucer Gunung, Mabalukarken mobil pemadam kebakaran bisa ngadongkang ka lelawok anu kahuruan. begitu na kepaksa prakprakkan mariman Sente dilakporan secara manual make reggang tatangkalan. kelakkte dilakonanku unsur TNI Polri diwogan keluargaga sabbu Nana. Senneu bisa dipareman 1tas5 jam ti harita, dirong kahuruan liyan Tim Muunghul Ballukar Taljak manusa, tapi oge ballukar faktor alam. Apos seksi beber Kompol Acana Surya Dinanesken, petugas narekhan mareman seneumak sistem kanalisasi atwan nekteg jalur nga bebelana seneu sangkan tebeki sumbar. Eta kahuruan teh manruppa kejadian uka2 kalina Turtaadeena Kiwari kahuruan tehh Tekuungsi ngalegaan Dumasarkan informasi an uka cangking eta kahuruanan perkebunan karete ukur 5000 meter perse2 tina total sakummna 17 hektar Tebi ka kiwari tim gabungan Ten Iporlima Sin Nalungtikmar gallantaraneta Kahuruan di Leweng karete Nah hanyanya kata leoran manusia tawa lain tapi dimasarkan informasi y eta kahuruan teh li anti faktor alam dirong kuat aya unsur kata leoran manusia Kebetulan tadi sesuai dengan laporan warga melalui anggota kami yang piket Terjadi kebakaran di areal perhutani ya Kalau tidak salah ini di, de, di kampung Batu, Desa Betul Condong Tadi sudah bersama-sama dengan warga Kebetulan saya selalu kapal tadi ada giat e, bersama pimpinan di polres Dan setelah selesai langsung merapat ke sini Tadi siang memang e, terdapat kesulitan kami sudah menghubungi pemadam kebakaran di daerah Ereng sana, di kantornya. Mereka sudah datang, namun titik kebakaran tidak dapat dijangkau. Akhirnya kita melakukan pemadaman dengan manual. Salah, hmm. salah satunya contoh seperti ini, kita membuat kanalisasi. Pihak Nangga Geng, Kesakum, Nama Sangkan terus ngelakonan koordinasi serta nitenan, turta bakal indak secara tandes, upama ayah patalina, jeng jalma-jalman, tetanggung jawab, kalawan ngahaja ngaduruk, leweng jeng perkebunan. Heri Setiawan, Bandung TV.